Ev 9 sal e me vê mehelê ne. Nala soqaqa me heta nî derê camiyê hat. Wê dê pê ve gotê wala proje di tapiyê de ye proje em ewê de sîstemê de çinîne. Ema we nivîşkan vêrê de jî bê manê piçek çîr kirin heta vê malê jî birine. We hêlan pişta xwe danê ê eve heftiyeke jî îtenet hat. Ê bo çi bo îtenetê rê li projê de nîne bo çi bo dwalgazê projê de ye. Ê zivistan gela sal e xwedê çawa me çinîne. Hema we êdî bo baximê hema soqaqa me gele bê baxime bo muxtar bizanitin. Çi ne ha ev havîne hatiye çi we yek carê cihada soqaqa me hatiye şuştinê hatiye temîzkirinê. Soqaqa me baximsiz e. Ne xwedê qe guhê xwe nade ne soqaqa. Wela me pa ev ez xwe me nizanim gotbinê negotinê bilê hema gotbûnê. Em helê hemiyan jî gotbûyê. Ser nesekiniye. Wela daxwaziya me mam hez ken diwal gaz bête soqaqa me. Ha xwedê min duhê jî tîp dê gişkî ye 340 milyon pare. Hemiyatê ev bû lê nehatiye. Gelek zehmet bû. Îca du qatan de me du sobe danan de het du saetan hema paşê xwe eliya wê dikêşin. Heta dagirtin em mirin. Em sirê mirin. Erê wallah. Daxwaziya me em binê em ê dual gazê kêşin muxtarê xwe bû me te yardımcı em jî guneh in. Ku min re pîs be. He wallah xizim. Gele gele zehmet bû. Gele de were du qatan de kêşe lê ya du soba û du soba me xwe li de dixist di sê car hatin çû. Di sê car wê sobê dihat, di sê car jî wê sobê dihat. Anî em gele em gele diqeherî. Ey a înternet hat çêkirin jî bo çi doğalgaz nayê niye? Bo çi heme mehlan têtin bo çi ya me nayê tin? Yapı yapıyorlar, doğalgaza gelince burası arsadı. Yol değil diye şey yapıyorlar. Hani gelemez ama biz gelmesini istiyoruz. Çok zor bir kış geçirdim. Eşim 2 tane ton kömür aldı. 10 milyara eşim işçi olarak evim arkada güneş görmüyor. Bir ton da yardım kömürü bizi mahvetti. Ben kendimde hani alerjim var toza karşı. Yani çok kötü bir kış geçirdik. O kömürü tekrar kullanmak istemiyoruz. Yani hepimiz de doğal gazın gelmesini istiyoruz. Onlar da bize yardımcı olsalar iyi olur yani. Ama gerçekten her ay ayda bir 300-400'e tüp değiştirdim. Her ay 900-800 faturam geliyor. Eşim şu an burada değil. Gerçekten bu şartlardan dolayı şu an 3 çocuğa tek başıma bakıyorum. Eşim de inşaatta çalışıyor yani. Keşke doğalgaz getirse de biz de bu sıkıntıları yaşamasak.